Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ti grasya ni Apo tayo sa Kristo, ken tayo ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakiranod ti Espiritu Santo, ti adda kuma kada kayo. Umuna nga Biyernes, debosyon tayo, ti nasagradwa na puso ni Apo Jesus, kaya tagtutuloy ko mga rod, ti panagayat tayo ken kuana, akas ipasimuda agmet ti ayat na kada tayo, babaen ti panangidaton na ti biyag na. Bigbigan tayo nga rod nga muna dagiti basbasol, tapno may karitay kadagiti misteryo ti panakaisalakan. Kuna tayo, kon pasarak iti Dios sa manakabali namin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, ti panunot sao aramid ken diway ko. Basol ko, basol ko, basol ko launay, isong agpagpakaasya ken Santa Maria, nanayon na Birhen, kadagiti amin ng Angeles ken sa Santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasya na tayo kumati man nakabadi na Diyos, pakawanin na dagiti basbasol tayo, ipanatay tibiyag nga agnanayon. Pagkawanin basbasol mi, ito nagkurkurangan mi, kitalawin na kamkari, takalmasan na kembusbusol mi. Kristo mga sikap, Kristo mga sikap. Dalawin na kamkari, nakalmesan na kempus-pus mi. Apo mga sikap, Apo mga sikap, pagkawanem basbasol mi, bidot na kurkurangan mi, kitalawen na kamkari, nakalmesan na kempus-pus mi. Nakalmesan na kempus-pus mi. Mararag tayo. O Diyos, sinlukat mo kada kami ti ruangan, ti agnanayon na kinagasat, babaen ti panakay gloria ni Kristo,
ken tipan nilaw ti Espiritu Santo. Ipay mo kadi tatipan na kayab mi asumrek ti langit, degdegan na ti pasnek mi ngagserbi ken ka, ket parayrayan na ti pamati mi. Gapu ken Kristo nga anak mo ken apumi, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, kitimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga wanting gana. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Singmangpet ni Ari Agripa ken ni Bernice ijay Caesarea, tapno sa rungkaran ken kablaawan da ni Fisto. Iti kadada sa jay iti sumagmamanong aldaw, impalawag ni Festo iti ari ti saad ni Pablo. Adamay sa abalo ditoy nga inbati ni Felix, kinunana. Idi adak ijay Jerusalem, nagdarum dagiti pangulwen na papadi, ken dagiti panglakayen a Hudyo, ket dinawat da nga ukumek. Ngemimbaga kadakwada, asaan nakadawyan dagiti Romano, ti mangyawa ti siya sinuman na may darum, sakbay makisango iti rupan-rupa, kadagiti nang idarum ken kuana. Tapno may kan iti gundaway na, amang ikalintigan, iti nakaidaruman na. Ngarud, idi may da ditoy, diyak nagtaktak. Iti sumuno nga aldaw, nagtugawak iti pangkuman, ket imbilin ko ang mga mayaban ti balod. Timmakder dagiti nang idarom ken kuana, ngem awan may parang dadakes nakabasulan na, akas ti impagarup ko. Nakisupyat daket di ken kuana, may papan ti relihiyon da, ken may papan iti maysa nga tao nga agnagan ti Jesus. Natay ngem kuna ni Pablo as ibibiyag. Agsipod tadyak ammo no kasano ti panangpalutput ko kadagitoy, dinamag ko ken Pablo no kayat na ti mapan Jerusalem, anak pakausigan na kadagitoy. Ngem nagapilar, dinawat na nga agbati pay akas balod, tapno ti emperador ti mangukum ken kuana. Iti kasta, imbilin ko ang mabantayan agingga ti maibaon iti emperador. Ti sao ti Apo. Impasdek ti Apo ti trono na sa dilangit. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo, amin nga adda kanyak. Idaydayaw yu tinasantuan anagan na, o kararwak, idaydayaw mo ti Apo, di mo liplipatan ti asina. Kas iti kangato ti langit, manipod dito'y daga, kasta ti kadakkel ti ayat na, dagiti agbuteng ken kuana. Kas iti panangadayo iti laod ken daya, kastame ti panangadayo na kadagiti basur tayo. Impasdek ti Apo ti trono na sa dilangit, ket sakupen ti turay na iti entero alubong. Idaydayaw yu ti Apo dakay amin nga angheles na, dakayo ang napipigsa a parswa ngagtulnog iti pagayatan na. Tiada kada kayo daytoy sumaganad na daw tinasantuan Ebanghelyo kasin surat ni San Juan.
Kalpasan ti panagparang ni Jesus kadagiti adalan na, ken nakapamigat da, kinuna ni Jesus ken Simon Pedro. Simon nga anak ni Juan, adada kaditi panagayat mo kanyak, ngem dagitoy, penapo insong bat na, amom adungdungwen ka. Kinuna ni Jesus ken kuana, taraknem dagiti urbon a karnero. Pinidwan ni Jesus sa sinaludsod, Simon nga anak ni Juan ay ayaten nakadi, when apoin sungbat na, amom adungdungwen ka. Kinuna ni Jesus ken kuana, ay wanam dagiti karnero. Pinitlo ni Jesus sa sinaludsod, Simon nga anak ni Juan ay ayaten nakadi, nagliday ni Pedro, gapo ta iti kapamitlo na sinaludsod ni Jesus ken kuana, ay ayaten nakadi. Kinuna ni Pedro, Apo, amom amin na banag, amom adungdungwen ka. Kinuna ni Jesus ken kuana, taraknem dagiti karnero. Ibagak tipudno ken ka, idi ka banbanwagam, sika timang barikas tibagim, ket mapan ka tikay kayat mo. Yeminton lakay kan, nakapuy kanton, ket sabalinton timang barikas ken ka, sana kaipan, iti di mo kayat apapanan. Idi panang isaw ni Jesus iti daytoy, impakamuna no kasano ti papatay ni Pedro, tapno may dayaw ti Dios. Kalpasan na, kinuna ni Jesus ken kuana, suruten na ti ebanghelyo ti Apo. Ay bag nga rabi tayo kakabsat, good evening. Sino kada kayo ti adat ti asawa na tayag na ima na. Nagbasit mo, asawa na kada kayo. Kakuyog na ti asawa na dito, tayag na ima na. Okay. Nagkasar kayo mo lang simbaan. Sigurado kayo, subok man no pudno mo lang nagkasar kay ti simbaan. Idi kinuna ni Apo Padi, aginigam kay ti ima, kay ti kasyo, iti sangwanan ti tao, ken ti Diyos, iti panggepyo. Kunana, kay di na po, naginigam kay mala ima di, kung nalipatan yon. Namin ano nga sinaludsod na kayo ni Apo Padi? Handa nagkasar. Ano nagkasar ti simbaan na gito eh. Namin ano na kay sinaludsod. Idi naginigam kay ti ima. Hello? Wala makalagip ka na kayon? Uray ko no, pumalpas ti 50 years yun, kita nyo kumamalipatan. Nyo kumamalipatan, taday iti kapintasan, ken Sentro, iti panagkalaysa. Namin ano po? Wild guess. Hello? Namin ano? Namitlo, very good. Damat ti maysa dito nga makaammo piman. Manutawen yon nga gasawa. Ya, balasang kapay. Namitlo nga sinaludsod ni Apo Padi. Tapno malagip yung manan, dito iti saludsod ni Apo Padi. Kaya't pumet lang nga kadwam ken asawam ni so and so, mabahinda ito'y seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia. Ngayon na tayo, isong batyo kat, wen, apo, isulitan namanan, iyawat mo matlang tabagim ken kwa nakadwa na, ken asawa na, wen, apo, kung na yung manan. May katlo, awatan matlang akadwam ken asawam, wen, apo, anagan nyo. Digitalo nga saludsod, agpaparehas ti, kayat na nga ipasimudaag. Ngem no anagan tayo pa iti naununeg, dagitoy nga saludsod kadagiti agasawa, ket kayat na nga ipasimudaag, ti panang sigurado ni Apo Padi, ngomon uneg dayay, ayan ayat ti tumunggal maysa. Nga kayat na nga sawen, awanen ti makapagsina kadakwada. Awanin ti makadadael iti panagasawa da malaksid.
iti patay. Amen? Idi na-installaran ni Apo Ropo, kita man ti memoryo, di na-installaran ni Apo Ropo, ada yung sermon ni Apo Bispo, may panggap ni Pedro. Nga dahil nga sermon na, ay, nakaturog naman nga tayo din, piman. Nakaturog naman. Dahil sa ludsod ni Apo Jesus ken ni Pedro. Ngayay, tinsermon ni Apo Obispo. Ini anibersaryo. Manulangal daw na palabas, Apo? Manungal daw na palabas? Ngalipatan na pa yun. Kano ti anibersaryo? Ini, okay. Dahil tin sermon ni Apo Bispo idi. Dito nangigan tayo ng ebanghelyo tata, iso tin sermon ni Apo Bispo, nga may panggep iti panagbalin nga para kura paroko ni Apo Padi, nga purupo. Hello? Malagip yung Apo? Ako na, ti kura paroko ket administrador. Ngem daytoy panagbalin mo nga kameng iti daytoy nga parokya ket saan nga administrador laeng no di ket di agbalin ka nga di balikas nya timbaga na po bispo pastor kunana. So daytoy inusar na daytoy nga ebanghelyo nga nangigan tayo tata jay sa ludsod ken ni Pedro no ay ayaten na metlaeng ni Apo Dios. Yung masapul sa di dakdakkel nga data di panunod, tanon nyo malipatan na. Dahil ti saludsod na ay ayaten na kadi, namin ano na sinaludsod ni Pedro, ni Apo Jesus ken ni Pedro, namitlo na sinaludsod. Kaya sungbat ni Apo Jesus, hindi ko na ni Pedro, ay ayaten na kadi, wen Apo, ay ayaten ka. Marunod pa yun ni Pedro jay, may katlo. Ngam nagpintas kakabsat, yung muna sa ludsod, kunana ni Apo Jesus, taraknem dagiti urbon a karnerok. Urbon a karnerok. May kadwa nga sa ludsod, tisungbat ni Apo Jesus, taraknem dagiti karnerok. Na aywanam dagiti karnerok. Dagiti simaruno nga, sungbat na. Kaya may katlo, taraknem dagiti karnerok. Mapagdumayo, manipod ti batit nga karnero. So dayay urbon na karnero. Di kuan, aywanam. Mapagdumayo no, agaywan. Kaya nasawan kas lakas niya kuma, di ka anakak, ipaaywan ni mamang na kanyak, aywanak. Agduma dayay, di may katlo, taraknem dagiti karnero. Ngayon lawlawag ni Apo Bispo idi, tibiyag ti maysa nga pastor, amang kita ti pakaseknan dagiti karnero na. Maununeg nga responsibilidad ti kayat aparwaren ni Apo Jesus ken ni Pedro. Tamu tayo ngamin nga ni Pedro ket isu tinapili nga hello, tiket na sa ti Pedro ket bato. Nga kunana ni Apo Jesus, manipod dita, bangunek ti simbaan, Pedro, awagan ka ti bato, ket patak direkto ti simbaan ken ka. So na imuneg ti responsibilidad da ni Pedro kakabsat. Iso nga da tayo, bigbigan tayo nga ni Pedro, ket he was the first pope, he was the first pastor, he was the first leader of the church. Ni Pedro nga bigbigan tayo nga pinili ni Apo Jesus. Yung maduti pagkurangan ni Pedro, pagkurangan na. Umuna, hamet nga naunag ti adal ni Pedro. Hamet na pan nagadal ti naunag. Mano lang atawin nga nagadal ken ni Apo Jesus. Mano nga atawin na po? Talo nga atawin. Ngem nakita ni Apo Jesus ken ni Pedro ti dakkel nga namnama iti pamati. Numan pay agalla-alla malagip tayo ni Pedro idi addada dijay ayanti dijay
dijay at titingati baybay. Ket nagpigsa ti angin ken tudo bagyo. Anya ti kuna ni Pedro ken ni Apo Jesus, mapay maturog ka pay laeng lumned tayo. Anya ti sungbat ni Apo Jesus, Pedro nagbasit ket din ti pamatim. Idi pa simudag ni Apo Jesus, idi dada di harden nga agsagsagaba ni Apo Jesus. Idi pa simudag na nga masapul nga maidaton ti anak ti tao. Agsagaba, mapapatay, ngayon mapagungar tumetlaeng. Anya ti kuna ni Pedro manen, Apo, saan nga mabalin, dayta? Saan nga mabalin? So nga sinungbatan ni Apo Jesus, Pedro, Satanas, adaywanak. Idain nyo niya, Satanas, adaywanak. Saan na ti pagayatan ti Diyos iti panunutem? May katlo nga pagkapuyan na ni Pedro. Idi nga ada iti Sanhedrin ni Apo Jesus, ket ada dagiti masidig ken kuana nga babae ni kadwa na kamet. Kadwa na kamet, ay saan ko nga ammo dayta? Namin ano ngayon libak na ni Pedro, ni Apo Jesus, namitlo, ket idi agtaraok ti kawitan, permi iti saning ina nagsangit. Tapi mudon di kinuna ni Apo Jesus ken kuana, mamitlonton ngayon libak na, ito no agtaraok iti manok. Dayjay, nakita tayo, ngem nagdakkel ti panagtalek ti Dios. Panagtalek ni Apo Jesus ken ni Pedro. Tanuman pay amuna kuna nangarod ni Pedro, Apo, ammom no siya sinoak, ammom no siya sinoak. Ngem ni Apo Jesus nagtalek ken ni Pedro. So daytoy dinamag na namitlo, nga dinamag na tapno, makontra da di namitlo nga inlibak na. Ken may kadwa, tapno umon-uneg, iti panagtalek ni Pedro ken ni Apo Jesus nga mangirwangan ti panakaypasdek ti simbaan. Umlaglagi pen tayo, nagkapsot manen ti pamati ni Pedro. After the resurrection, anya tinaramid ni Pedro ken dagiti adalan na. Pinanawan da dayay mission da, ket nagsublida nga napan nagkalap kadwa na dagiti adalan. Idi agparang niya Apo Jesus kadagiti adalan, nga kunana ipatingayo kating kayo agkalap. Apo, nagmalmalem kami nagkalap. Dahito kat second episode, the first episode, idi awisan ni Jesus, da Pedro nga mapan agkalap. But the second episode, idi after the resurrection, kunada awan pulos nakalapan mi. Ngem na panda nagkalap, di jay da nga nakita ni Apo Jesus. Nya tinaramid ni Pedro, na nagbado ta nakaoksob idi sa timpuak gidanom. Baliktad niya, natay kumano tumpuak na ti danom ket agbado ay katentay di bado tayo tapnuhan tayo malmas ngem ni Pedro inik nagbado sa timpuak ay nasawen ay daydi pa nagbado na ipasimudaag na nga pinanawan na ni Apo Jesus ya han nga may karin ken kuana ngem ni Apo Jesus nagtaleklat takin ni Pedro. And what happened? Idi bumabate Espiritu Santo nga iso tirambakan tayo no Domingo, tinapasamak, nagbalbaliw ken napatured ni Pedro, ket dita nga nang rugi, ti panakaypasdek ti simbaan tayo. Antay kaliplipatan dagito nga pasamak, tadakkel ti kay papanan na ti pamati tayo. Iti agdama nga panawen met, we are very weak, but when Christ calls us, tawagan na tayo ni Apo Jesus ngagserbit ti simbaan. Hantay ngagngudeng-ngudeng. Tano awisen na tayo ti Apo ngagserbit ti simbaan. Ipasimudaag na ti dakkel nga talek na kada tayo. Tilaeng ko masungbat tayo, no damagan ti Apo ay ayatendak nga di. Awan sabali no saan nga, when Apo ay ayaten ka. Dahito ko mga balikas ay ayaten ka Apo, agtalinaed, manipod din nagbunyag tayo,
nadantay ti panunot, nadantay ti nauneg nga pamati, ingana nga isubli tayo, ti biyag tayo, iti Apo, sapay kumatakas tam. Kararag sa pasak. Umakder tayo. Inted ti Apo kada tayo dagiti napateg at talento nga usaren tayo para ti panagduras ti pagarian na dito'y daga ken iti panagserbi ti pada at tao. Babaen ti bunyag na awis tayo amin na mangipudno ti ayat tayo ken kuana ti sumbat tayo Apo denggem ti kararagmi. Kas kadagiti adipen anaykan it sa nga 10 ket 5 kwarta balitok, sapay kumata dagiti papadi, misyonero ken amin ngagserserbi ti simbaan, ket agtultuloy kumati panagtrabaho da, para iti panagduras sina Kristyanuan na pamati, babaen iti panakaywaragawag ti Banghelyo, kumararag tayo. Sapay kumata dagiti pastoral leader, ket sa anda nga paitorayan, iti kimanaging bubukod wenno na espirituan a kinasadot, ama magbalin kadakwada nga mangliklik kadagiti apostoliko at trabaho, ken nagkadked ti anyaman a pagrebengan, kumararag tayo. Sapay kumata mamiris tayo, ano saan tayo nga irano dagiti talugading, talento wenno gameng tayo, gapu ti kinaimot tayo, ket maininot amapukaw amin dagitoy, kumararag tayo. Sapay kumata maamiris tayo, anasaysaya ti mapukawan, wenno agsagaba, gaputi panagayat, ken panagserbi, ngem isaan apulo sa panagayat, ken panagserbi, kumararag tayo. Sapay kumata dagiti kakabsat tayo, pimusayen, kalpasan ti panagsagaba dito'y abiyag, ket mairaman da kuman itiragsak anay sagana para kadagiti nalinteg, ken napudno nga adipen, kumararag tayo. Manakabalin nga Ama, inik ka na kami kadagiti sagot ken pagrebengan, segon ti kabaylan mi. Sapay kumata maipaneknek mi ti kinapudno mi ken ka, babaen ti panagserbi mi ken kaken iti pada mi a tao. Dawat mi daytoy gapu ken Kristo nga Apo mi.
Sapay kumatamay ka rin, amay datan tirabang ti altar nan. Kamararag tayo kakabsatan no dagiti nga daton tayo, makayayo ti Dios sa manakabali namin. Apo, talyawem kada siyasi dagiti daton mi, makayayo da kumaken ka. Ketibaw mo ti Espiritu Santo amang dalos ka dagiti puso mi, gapuken Kristo nga Apo mi. Ti Apo ti adda kada kayo, tagayo dagita puspuso yo. Giyaman tayo ti Apo a Dios tayo. Puno na yapo may kariket rumbe nga nung mikat pa ka isalakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Manakabalin ket agnanayon na Dios kapuken Kristo nga apo mi. Tani Kristo kalpasan day di panagungar na. Nagparangas ibabatad kadagiti amin na disipulo. Ket nagpangatot sa dilangit iti imatang da. Tapno pakirano din na kami ti kina Dios na. Anan sa tagragutisa nga lubungan ti panakapununa kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar kadagiti amin nga situ dagiti anghel ikantada timno ti panakidaydayaw mo kunada di agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin na paswan. Di langit kanda kang napnuday ti pakay daydayawang. Hosana ti kagatwan, madaydayang di umay tinagan ti Apo. Hosana ti kagatwan. Puno na yapo abig ka kinasanto, kit sikat ti gubayan ti amin na kinasanto. Dawata mi nga rud ngipay mo to Espiritu magpasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinem kadi pay mo ida kada kami, abagi ken dara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso disak bayawat na siyayat ti bagina tapnog tutuok, ngalay ti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulo na ket kinunana, alayan niyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isa mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet a kalpasan day di panang grabida, nang alay ti karis, nagyaman manenken ka, sarented ka dagiti disipulo na ket kinunana, alayan niyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, darat ti baruken nagdanayon na tulag, sa may buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden niya daytoy a pangilaglagi piyo kanya.
Di misteryo ti pamati. Sikat manubuti sa ngalubungan. Tigarudapo pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Giaman kam ken ka tempay mo may kari kami nga dadisak lang mo ket agserbi kam ken ka. Dawate mi apo tada kami amakirano ditibagi ken dara ni Kristo. Pagkikaysayan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipem kadapo ti iglesia manay saknap ti sangalubungan kit parerayam ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ni Francisco Santo Papa mi, laglagipem met ni Leo a Santo Papa mi, marlong obispo mi ken dagiti amin na papadi. Laglagipem pay apo dagiti kakabsat mi amat baturo gasina namay ti panagungar danto ken amin dagiti pimusay ni ti sidong takaasim. Awatam kadiday ti sidong taranyag mo, apaka kitanda ken kay ti rupa. Dawati mi metapo tay pay mo metakaasim kada kami, aramidem kumamay kari kamamin ti agnanayon na biag, ket makiranod kamto kinigasata na Birhen Maria ngina ti Dios, San Jose, nagasat nga esposo na, patron ken katalikmi. Kadagiti nagasat nga apostol ken kadagiti amin na sa santo, suda lakapudno nagserbi ken ka dito'y daga. Makikad kadwa kam tukad met kadakwada mangitan tanuk ken mangidaydayaw ken ka gapu ken sa Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Titimpuyog ta Espiritu Santo iroknay mi ken ka man nakabalin nga Ama. Iti amin na dayaw ken gloria tagnanayon nga awan tinggana. Datayuan na balakadan kadagiti makaisala ka na pamagbaga, nadalan kadagiti na Diyosan na panusuro, tordan tayo ti agko na. Nada sa dilangit, madaydayaw kuman, tinagan mo, dumteng kuman, ipagaryam, matungpal kuman, ninakem mo, dito'y dagan, akasa dilangin, idem kadakam, iti aldaw dito'y ti kanen mi, iti patinayon na aldaw, pagkawanemer, ibasumiyakasmen, kamakawani, kadagiti, nakabasul kadak kami, dinakamen, bye-bye ano manuguti, sulisog keti, salakanakan ketiti, nawatemikan kaaputay isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Dem kada siyayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Babenti panulong tapan nga asim kada kami. Kanayon kumalayang iti basul may lisi kami. Kaniti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamayan mi. Kaniti ay na sa Kristo nang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin ken dayaw. Tiagnanayon ng tuags.
Wapo mi Yesu Kristo kinunam kadagiti apostol mo kapiati batik kada kayo, kapya nga gapukan yaktited ko kada kayo. San kada dagiti basbasol miti kita no di kiti pamat iti iglesia. Ket kas mayanurot ti pagayatam, ipay mo kada si asiken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, sika nga agbiag ken nagari, tagnanayon nga awan tinggana. Kapya ti Apo kang kanayon ko mga adda na kayo. Paitay ti kapya ti tumunggal maysa. Peace be with you. Kami Cordero di Dios, iti Cordero ti Diyos, si may kat kadagiti basbasol ti lubong, gasat tayo na yaban, iti dayto ya padayana.
O Dios, babayan dagiti sakramentum, madalusan ken mataraunan kami, aramidem kadya ti bagin ti Apo ngay nawat mi ipay na kada kami tibiyag ngagnanayon, gapu ken Kristo nga Apo mi. Saruno tayo ti adoration, blessing will be given after the adoration. Parinto mang tayo.
Sanctum ergo sacramentum veneremus cernui et antiquum genitoque laus et jubilatio salus honor virtus cuque sit et benedictio procedenti ab utroque compassit laudatio. Amen. Amen. Inted mo kadakwada tinilangitan na tinapay, adaken kwa na ti amin na naimasananam, kumararag tayo, o Diyos, nga'y tinagasgas daw sakramento, imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi ti panagtutuk mo, dawaten mi ken kaapo, nga'y pay mo kadakami ti panagdaydayaw mi, kadagiti na santuan na misteryo, ti bagi ken daram. Tapno may kari kami akan kanayon, itibong at ipanubot mo kada kami. Sikang agbiag kenagari, adios sagraman ti Ama, ken ti Espiritu Santo, tiag na nayon ngawan tinggana. Panagdaydayaw ana Diyosan, madaydayaw ni Apo Dios, madaydayaw tinasantuan anagan na, madaydayaw ni Yesu Kristo na paypayso a Dios ket na paypayso metatao. Madaydayaw tinagan ni Jesus, madaydayaw tinasantuan na puso na, madaydayaw tinabateg unay adara na, madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento ti altar, madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa, madaydayaw tinaindaklan ngay nati Dios ni Maria Santissima,
Madaydayaw tinasantuan kendi na mulitan apan nakabukel na. Madaydayaw tinagloriaan apan nakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria Birhen ken ina. Madaydayaw ni San Jose na tepel unay nga esposo na. Madaydayaw ti Dios kadagiti angheles ken sa santo na. O sakramento na santuan hostya.